Lungthin damnak le thlarau damnak hi i ṭhen khawh a si lo ti bia he ni ah ka bia ot ka duh. A ruang cu lungthin lei kan dam tik lawng ah thlarau lei kan dam kho lai. Cucaah Bible nih a kan cawnpiakmi cu Na Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti kha kan lungthin a dam tik lawngah kan thlarau a dam lai i lungthin lei ah kan puitlik tik lawngah thlarau lei zongah kan pui a tling kho lai. Nina innchungkhar ṭhithruainak ah siseh, Khrihfabu i ṭhithruainak ah siseh, buainak piahtana a chuahpi tawntu pakhat cu lungthin lei damlonak asiloah lungthin lei puitlin lonak ruangah hin a rak si tawn. Cucu uncontrolled emotion ruangah hin a rak si. Lungthin lei a dam lo tikah kai chuakmi bia kha a healthy kho ti lo, a dam kho ti lo. A dam lo tikah a pawngkam i ummi vialte i lung zong kha a fakter, a zawter. Nina hruaitu nangmah le keimah tah voi zeizat dah kan lungthin kan i tei kho lo, kan control kho lo, kan i uk kho lo nak ruang ah kan biachimmi sometimes lash out kan ka a chuakmi bia ruangah kan hawile hna kan hnu a zulhtu hna lungvei zeizat dah kan fakter kan zawter asiloah kan zulhmi hruaitu hna nih dah mah emotion damlonak ruangah lungthin lei damlonak ruangah an biachimmi ruangah voi zeizat dah kan lung a fakter a dongter. Cucaah mah lungthin emotion timi kha a dam ding kha a biapi ngaingai. Lungthin emotion kan timi hi a sullam chikkhat te ruahṭi hna usih. The definition of emotion. Emotion kan timi hi Latin le French holh in a rami a si i Latin holh in cun motere timi cu lungthin cawlcanternak French cun lungthawhternak asiloah lungthin hnihsaih i i thinhunter mah kha emotion i a sullam cu a si. Emotionally healthy church timi cabu a ṭialtu pa Peter Scrzeru nih cun mah tin a ti. Emotion kan timi cu emotions are the language of the soul a ti. Emotion kan timi cu lungthin le lungthin holh a si a ti. Mah lungthin nih kha a holh tikah kha verbal in a kan chim lo. Oh, na ngaih a chia cang. Oh, na thin a hung cang tiin kan takpum cawlcannak he a langter. Hmai cawlcannak he a langter. Non-verbal a si. Cucaah mah kan chunglei lungthin i aw na hun na thin a hung deng cang na thin a hung cang nai lung ai lawm mah bantuk in chunglei holh lungthin holh nih kha a kan chim tawn ti si asa mah bia kha mi cheukhat nih cun zeihmanh ah an rel lo ti mi cheukhat nih cun an ngaihpiak duh lo. Mah bantuk i chunglei lungthin holh lungthin nih a chimmi bia kha a ngai kho lotu zeihmanh ah a rel lotu kha holh dang cun low EQ lungthin pitling lo asiloah emotionally unhealthy tiin zong auh khawh a si. Asiahcun low EQ kan timi emotional quotient asiloah emotional intelligence kan timi hi zeidah a si hnga? Emotional intelligence hlan lio ahcun minung nih fimnak pahnih lawng kan ngei ti kha an rak ruah tawn mi si. Okay, IQ kan timi le EQ. IQ kan timi cu intelligent quotient thluak lei ṭhawnnak thiamnak. So emotional intelligence lungthin fimnak, lungthin tei khawhnak. Ina emotional intelligence timi hi tam deuh in chim ka duh. Emotional intelligence kan timi cu appropriately apply knowledge and appropriately apply feelings or emotion. Thluak i hngalhnak theihnak kha lungthin ah hman khawhnak apply tuah khawhnak kha a si. Emotional intelligence lungthin uk khawhnak, tei khawhnak, fimnak EQ. Mah EQ kha hruaitu pakhat caah a biapi ngaingai. Cucaah hlan lio ah Socrates te hna, Aristotle chan lai Greek philosopher hna nih zong mah emotional lei ah hruaitu pakhat nih emotion dam a herhnak, lungthin lei ah ṭhawn a herhnak kha an chan lio zong a chim bal cang. Aristotle nih a chimmi cu thinhung cu hopoh nih hung khawhmi a si, a fawi te a si. Asinain thinhung tikah zeitindah bia kan chim, zeitindah kan cawlcang, mah kha a biapi ngaingai. What makes a great leader ti cabu a ṭialtu Goldman nih mah tin a ṭial. Hruaitu pakhat nih hin emotional intelligence lungthin teinak, lungthin uk khawhnak, lungthin a ṭhawng lo a si ahcun zei bantuk in leadership training a kai zong ah a hlawhtling lai lo ti kha si. 1983 hrawng ah khan Harvard University i Education Department i sayapa nih a hmuhchuahmi pakhat cu minung nih hin thiamnak hi pasarih kan ngei ti si. Hlan cu a tlangpi thun o minung nih kan ngeihmi cu IQ le EQ. Asan 1983 ah Howard Gardner nih asilo kan ngeihmi hi pasarih um tak aw intelligent hi pasarih kan ngei ti. Pakhatnak intelligent skill kan ngeih minung phat nih a ngeihmi cu auditory skills asilo auditory intelligence aw he hla he fawi te thiam khawhnak a ngeimi minung a um ti si. A pahnihnak ah cheukhat cu visual intelligence asiloah visual learning skills mit i hmuhnak he fawi te a thiam khomi thiamnak. A pathumnak cu verbal intelligence, verbal learning skills, biachim thiamnak. A palinak ah logical learning skills. Asiloah logical intelligence thluak lei ṭhatnak a bright taktakmi mah bantuk zong a um te seh. A paruk a panganak ahcun kinesthetic bodily learning skills, kinesthetic intelligence, sport lei a thiam taktakmi hna. Cun a paruknak ahcun intra intelligence le a pasarihnak ah in, intra timi le intra intelligence mah pan hi te chim ka duh lungthin ṭhawnnak lungthin damnak he a pehtlaihmi a si caah Interpersonal intelligence kan timi cu minung pakhat nih hawikom he hawikom he hmunkhat te rian ṭuan khawhnak, ṭha te i hawikom khawhnak, ka hawipa nih zei bantuk feeling dah a ngeih, ka hruaimi minung dah zei bantuk zei bantuk feeling dah an ngeih, zeitin ka tuah tikah dah an lung a lawm i zeitik bantuk caan ah dah an lung fawi tein a fak asiloah an lung a dong, mah bantuk theih khawhnak fimnak kha a si. A pahnihnak tu cu intrapersonal intelligence kan timi cu mah i chunglei the key of self knowledge mah i chunglei ah zei bantuk dah a cang ti theih khawhnak ka thin a hung cang maw tawinak i chim sia ahcun mah le mah i uk khawhnak lungthin control khawhnak kha a si. Garden nih multiple intelligence timi a cabu chungah mah tihin a tial. Mi cheukhat cu IQ kha a sang ngaingai ko nain a ti. An EQ kha a ṭhang lo caah leadership ah khan an hlawh a tling lo ti a si. Cucaah leadership pakhat ah hlawhtlinnak ding caah IQ lawng kha a za lo i EQ ṭhan ding kha a biapi ngai ngai. Kan EQ. Asiahcun Bible ah chikkhat te kan zoh ta lai. EQ, EQ kan ti mah kha cu secular philosophy na i an perspective an hmuh ning kha a si. Asiahcun Bible nih mah lungthin kan timi kan emotional intelligence kha khoika i dah a rat? Bible kan zoh tikah minung cu Pathian mui a kengmi kan si. The image of God, the imago Dei, Pathian mui. Genesis dal khat caang 26 in caang 27. Cun Pathian nih cun atu cu minung ka ser cang lai lai ka ser cang hna lai keimah mui a keng lai i keimah he kan i lo lai. Cuticun Pathian nih minung cu amah hmui lo in a ser. Minung cu Pathian hmui in a ser hna, mipa le minu kha a ser hna. Image. Mah image kan timi hi Hebrew holh cun Salem kan ti i mah Salem kan timi cu Bible chung kan zoh tikah hin voi 16 kha Pathian representation a aiawhtu kusapiu ti biafang a hmannak hi voi 16 ah a hman i likeness Pathian he kan i khah asiloah Pathian hmui kan ken timi bia mah kha a kawhhmuhmi si i voi nga cu the image of God timi Pathian hmui kan ken timi vei ngai a hman. Pakhat deuh cu likeness kan ti i demut kan timi cu voi 30 bak Bible ah hin hmuh ding a um. Mirang Bible ah kan zoh tikah cun in our own image according to our likeness ti kha a si. Hika hmun ah chim ka duhmi cu mah emotion kan neihmi emotional intelligence kan timi Pathian hmui kan ken timi kha langhternak tu kha a si. Mah the image kong cu chim ding ah chim ding tampi a um. Asinain ni ni ah hin chim ka duhmi cu mah ka si lo pakhat te point out ka duhmi cu in Pathian zong hi emotional being a si ve i Pathian hmui kan kennak kha langhternak hi a si. Mah hi ka image cu a si lo. Ka likeness zong a si lo. La similarity cu a um. Cucaah mah hi tunai ka chimmi ka selem kha a si lo Hebrew le ka sedut tu kha a si. Similarity between person and objects. Cucaah God's image is another spirit in human being. Mah kha si. Cun likeness kan timi kan sedut cu human being kha emotional kan sinak kha a si. Cucaah Pathian in minung hi a kan ser tikah hin thiamnak maktara a kan pe. Thiam khawhnak intelligence. Mah cu minung sernak he pehtlai in Bible he a fianter ṭhanmi cu Psalm Relnak panga a me pariat panga in pariat nak ah nangmah lawnglawng hi a cungah a ummi na si i sunparnak le upatnak cu a lu ah na chiah hna. Mirang Bible ah cun a little lower than the heavenly beings mah cu kan sinak cu a si. Asinain mah vialte kha sualnak a rat tikah khan Genesis dal thum cang sarihnak ah an ei dih cangka in an in i hngalhnak kha an van hmu i an taklawng an si kha an i hngal. Cucaah theipi hnah kha an ṭhit i an i hru. An mit, the eyes are open. Naked an si kha an thei, taklawng an um ti kha an thei. Cucaah thei hnah kha an ṭhit i an i hru. Chim duhmi cu mah sualnak ruangah khan kan emotion intelligence, kan emotion kha a rawk i zeidah a chuak ti ahcun Genesis tel hnih caang 25 nak ah mipa le a nupi cu an pahnih in hnipuan an ngei lo, sihmanhsehlaw an ning a zak lo. Hlan ahcun ningzahnak a um lo, tu ahcun a ningzah. Cucaah mah sualnak ruangah kha Romans dal thum caang 23 kan zoh tikah cun sualnak ruangah thihnak a si. Mah sualnak nih khan including emotion kan lungthin zong kha a affect dih. Asinain Roman dalruk caang 23 binak kan zoh tikah a result cu khamnak Bawipa nih a kan pe ṭhan. Mah khamnak kha thlarau lawng si ti loin lungthin lei damnak ding caah zong ah hin Bawipa nih khamnak a kan tuahpiak ṭhan. Sualnak ruangah Pathian he kan pehtlaihnak thlarau kha a cat i cu lawng si lungthin lei zong kha a rawk ningzahnak mah bantuk kha a chuak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khamnak kan pe ṭhan tikah thlarau ca lawngah si loin lungthin lei damnak ding ca zongah emotionally restoration. Asiahcun zei ruangah dah Bawipa nih mah bantuk lungthin emotion ngei ding in a kan ser hnga? Emotion ngei ding a kan ser hna a ruang cu Bawipa he pehtlaihnak ṭha te intimate relationship God kan ngeih khawhnak ding caah a si. Emotion um loin minung pakhat le pakhat hi pehtlaihnak ṭha te kan ngei kho lo. Mah bantuk i fellowship pehtlaihnak kan ngeih khawhnak hi emotion ruangah a si. Mah emotion kha express kan tuah tikah kha pehtlaihnak mah hmun cian kha a awt cu a si. Cucaah minung hna emotion kan neihnak a rum Pathian nih emotion being si ding i a kan sernak a ruang cu amah he intimate relationship kan ngeihnak ding caah hin a si. Cucaah emotion kan timi hi a biapi ngai ngai. Proverb tal 14 cang 29 nak ah Bible nih emotional intelligence a timi cu slow to anger. Slow to anger kan timi cu lungthin a control khomi, a tei khomi kha a si. Cucaah lungthin hi control khawhmi a si caah Bawipa nih na lungthin kha control tuah tiah kan fialmi cu a si. Asinain mah kan control khawhnak dingah lungthin exercise cu la a hau ve. Lungthin nunnak ai suk khomi a um khomi cu mifim a si. Mifim a si. Sihmanhsehlaw mithin tawi nih cun zeitik ah dah zeitluk in dah a hrut ti lawng kha a langhter. Ka men phoih cu mah hi a si. Thinhunnak kan timi cu emotion a si. Aho paoh kan thinhung kho dih. Asinain emotional intelligence, EQ kan timi cu mah thinhungnak kha ai sum khomi mah kha biblical emotional intelligence cu a si. Bible chungah emotional kong kan zoh tampi hmuh ding a um. God, Yahweh God himself is an emotional God a si. Bible kan zoh tikah a thinhunnak kan hmu, a lunglawmnak kan hmu. A hleikhun in Exodus dal 30 le dal li caang ruk in caang sarih kan zoh tikah merciful God, gracious God, emotional being a si na. Slow to anger. Pathian hi emotional trap a tha tak ma cu slow to anger, steadfast love, faithfulness, forgiving. Mah kha Pathian hi emotional a sinak kha a si. Asinain Pathian cu Samuel dal khat a pahnih a me pahnihnak ah emotional being a si ko nain thianghlimmi a si caah his emotions are not subject to sin. A sual kho lo a ruang cu thianhlimnak nih a tei caah Pathian cu emotional being a si ko nain a thin a hung ko nain a sual lo. A sual kho lo. Jesuh zong cu emotional being a sinak tampi ding a um, a tap ve, A dawtnak a langhter ve hna. A ngaihchiatnak a langhter ve hna. Mi cungah a compassion a neihnak kha a langhter ve hna. A caan caan ah minung a si ve caah a khuaruahhar caan zong a um ve. Mah bantuk zong kha Bible ah hmuh ding tampi a um. A thinhungnak, a ngaihchiatnak hmuh ding tampi a um. Cucaah Christian Khrihfa hna nih a hleikhun i hruaitu hna nih mah lungthin kha zeitindah kan damter hna lai? Zeitindah kan ṭhawnter hna lai? Zeitindah emotional intelligence, emotionally healthy The Questions of Development in Emotion timi cabu a ṭialtu pa nih mah tihin a ṭial. Khrihfa cheukhat hna nih cun a ti, mah bantuk emotion thinhungnak kha thuh kan tim ee a ti. Culoin minimize kan tuah tikah kha Pathian hmuisam kan kennak kha minimize kan tuah ee kan thuh peng tikah kha. Cucaah emotion kan timi cu thuh ding a si lo. Cuka cun increase his or her capacity to identify, understand, and regulate emotions. Thuh ding si lo i transform tuah ding training mah kha kan rian deuh a si ee. Mah bantuk i kan tuah kha, kan train kha increasing one's emotional intelligence kan lungthin kan ṭhawnter kha cu kha a si. Tunai ka relmi cabu ka chimmi Peter Scraziru nih emotional level hi pali a um ti si. Lungthin puitlinnak emotional maturity level hi phun li in a then i ani cu phun khatnak cu lungthin lei i naute babe infant a ti. Mah bantuk nih cun level pakhatnak nih cun looking for other people to take care of them emotionally and spiritually. Lungthin anmah le mah lungthin kha an i zohkhenh hrih lo caah pakhat nih zohkhenh piak peng an hau. Tahchunhnak ah fapa kum li te si. Emotional ah infant a si. A thinhung tikah ai theh lo. Cucaah a thinhung pa pate dai te um cang na thinhung cang. Go na khaan chung va kal na thinhung cang. Go na thinhung cang. Kal tak va kal khaan chung va thu. Minute 2 chung va thu. Amah le mah kha a um cang ai hngalh lo. A chunglei nih kha hey a chunglei nih kha khi a soul of the language timi nih kha a chim peng can ah ngakchia a si caah ka thin a hung cang ti kha a thei kho lo. Cucaah a pa nih va kal khaan chungah va kal pate na thin pe hung cu chim a hau. A ruang cu lungthin lei i ngakchia level pakhat an si caah a si. Mah bantuk level 1 nak cun midang duhnak kha an i hrawm kho lo, anmah duhnak lawng kha. Level pahnihnak nih cun emotional child lungthin ngakchia an si. They are happy as long as they receive what they want. An duhmi an ngah chung paoh kha an lung i lawm. Meeting zongah anmah chuahpimi agenda kha na tlakpi tu an um chung paoh cu an lunglawm. Asinain na tlak ti lo ahcun an duh ti lo. Lungthin lei ngakchia an si. Fawi tein an lung a dong, easily disappointed an si. Cun an an phunzai peng, complain a tam. Cun phuhlamnak thinhung a ngeimi an si. Revenge. Mah kha level 2 hna an si. Level 3 cu emotional adolescent lungthin mino an si. Annih hna cu often be defensive an si. Hun veng pengmi an si. Oh, a ka ti sual lai, a ka ti sual mah le mah kha self protection, defend pe ahohmanh nih anmah kha attack an tuah lo zongah anmah le anmah kha defend an i tuah peng ti si. And often blame other mi an mawhchiat peng hna. Midang i biachim kha an ngai kho lo. Anmah biachim cu nuam an ti ngai nain midang i biachimmi kha an ngaih kho lo. Voikhat ah Khrihfa upa meeting ah ka tel ve i hlan lio ah meeting i meeting pa pakhat nih bia a chim lio ah pakhat pa nih a dir i ah chikhat te mu a sui sui pa ka chim ve ko lai na bia na chim lio bu si ko na ka dir ko lai mu ti. Dir hlah a biachim rak ngai amah a biachim ve a dih hi lo cu dir hlah thu ka ti. A ruang cu a chunglei a chimtu i bia kha a ngaih kho ti lo. A chunglei nih cun kha chim hri hlah, chim hri hlah, chim hri hlah, mah pa biachim lio ti a hngalh ko nain knowledge nih kha a IQ cu a ṭha ngai asinain a emotion kha a ṭhawng ti lo. Chim cang ko, chim cang, kha na thin pe hung cang kha, a bia kha el cang el cang tiah ka dir ve ko lai mu ti a dir i a bia kha a pakhat pa biachim kha a dong tiang zong a ngai kho lo i a dir i a duhnak kha a chim ve. Lungthin le mino emotional adolescence an si. Cu lawng song an nih hna cu zei an si paoh ah mi kong an ceih i mi thangchiat peng an si ṭhatnak um zongah appreciate an tuah kho lo. Midang tuahmi kha soi a hmangmi an si. Judgmental an si. Level palinak cu emotional adult an ti i lungthin puitling hna cu an si. They take responsibility of their own feeling. An ngaihchiat ah siseh, an lunglawm ah siseh, anmah nih tawan an la. Ahohmanh kha an mawhchiat ti lo. Cun they state your own belief without becoming. Anmah i an zumhmi kha aho midang kha thangchiat theng loin fiang tein an chim kho. An palh tikah I'm sorry ka palh an ti ko. Aho paoh an upat kho dih. Mah tin na tuah cun kan upat hna lai. Mah tin mah tin na um si ahcun kan dawt hna lai, kan upat hna lai ti si loin minung cu Pathian in hmui he sermi ti kha an fiang caah aho paoh kha an upat kho. Cun appreciate people for who they are, good or bad. Midang nih ṭhatnak an hngalhpiak, an lawp, an conglawp, an thangṭhat. Mah kha level 4 cu a si. Cun thlarau lei ah mah bantuk Pathian he an i pehtlaihnak cu level pakhatnak cu Pathian sinah an duhmi paoh kha an chim Bawipa ka duhmi cu mah a si ka duhmi ka duhmi level 1 si. Asking God give me give me ka duhmi Pathian duhmi kha an hal ti lo. Pathian duhnak kha hal theih an tim ti lo. Anmah duhnak lawng kha Pathian sinah an chim i phohte a pemi hna an si. A pahnihnak level 2 cu Pathian he an i chawn. A pathumnak cu level cu Pathian i Pathian holh chimmi kha ṭha tein an ngai listening to God. A palinak cu being with God Pathian he hawikomnak an ngei. Intimate relationship with God. How about you? Nang dah zei bantuk level ah dah na um? Level 1, 2, 3, or 4. Check your life. Lungthin a dam lomi a hruaitu a ṭihnung ngaingai. Lungthin a dam lomi hruaitu nih cun misual an kawl peng. Mah le mah zeipaoh an tuah, mah le mah credit an i pe. Nahchuahnak an ngei. Mah le mah self pity zaangfahnak an ngei. Amah rian kha biapi cem ah an chiah. Midang rian kha biapi ah an chiah ti lo. Praise and worship leader ti praise and worship biapi cem. Mah song system an, an biapi tuk ti lo. Si an biapi ti lo. Anmah i tuahmi pakhat biapi cem ah an chiah. Thinlunnak nih sum kho lo. Angry issue an ngei. Cun mah bantuk nih cun ai ka um lo ahcun a ngah lo ti lungput kha an ngei. Ah keimah si lo cu ngah lo. Khalia cu a ṭha lo nain khalia cu i ong awknak si cu i phorhlawtnak si cu ka um lo cu a ngah bak lai la. Tuitan camp zong hi keimah ka ra lo cu a si mi lai lo. A ṭha lo nain khatlei ah hin lungthin lei level check ṭhan a hau. Lungthin Bible kan zoh tikah example tampi hmuh ding a um i pahnih te ka chim lai. Pakhat cu Aaron a si. Moses upa Aaron ka zoh nik u law mah cu a tuah tikah zeidah mei chungah ka paih hna i fawi tein a hung chuak ko ti. Sui le hna sui a uh, ka rel ta lai Bible kha. Egypt ram in ka chuahpi tu Moses kha zeitin a um dah kan hngalh ti lo caah a kan hruaitu dingah Pathian pakhat i kan serpiak a kan ti. Kei nih ka thawh hna i ahodah sui a ngei ka ti hna i sui hlawn a ngeimi nih khan a hlawn an, an hlawn i an i phua i a ka pek i kei nih mei chungah ka paih hna i cawfa hi a hung chuak ko. Ka paih hna i cawfa hi a hung chuak ko. A si kho hnga maw? Milem kha lei chung mei chung ka paih hna i a chuak kho a ti. Cun ahodah blame a tuah? A ruang cu mah mipi hna nih hin a ka blame sual lai ti kha a phan tuk caah Pathian nih kawhnak amah i rian kha biapi tiah a chiah lo i midang nih zeitindah a ka hmu? Others' opinions, people's opinions rather than being defined by God. Ananias le Sophia lamkaltu dal nga cang khat in cang hra a tuanbia kan hmu kho. Mah hna zong khi hlu an an neihmi vialte kha a zuar ve hna. Cutikah zei ruangah dah an zuar ti si ahcun Bible kan zoh tikah mah tin a ti. Mah bantuk cu Levi mi Joseph Barnabas ti a kawhmi nih a lo kha a zuarh i tangka kha a rak put i lamkaltu hna kha a pe. Tikah Barnabas i popularity mah te a hlu dih tikah mipi nih i Barnabas an uar ngai ngai. Cu tikah oh kanmah zong tuah ve hna usih. Kan kan uar ve hna seh. Lungput dik lomi cu a si. Moses a emotion control na kan hmu a control khawh lo na kan hmu. Cun a donghnak ah Moses i emotional control khawh lonak pakhat te tarlang ka duhmi cu zei si ti ahcun Moses cu a thin a hun tuk hringhran caah a chim awk a chim awk a si lomi tiang zong khan a chim phah. Cu lawng si loin Moses nih cun lung kha fakpi in ai taw. Psychological transference an ti. A thinhungnak kha object pakhat cungah langter. Mah bantuk kha thinhunnak voikhat ah pakhat pa a fapa nih Innka kha beng tiah a chuih. A pa cu thinlung te pa te ia na pa inn ah pei ka um na pa na ka na upat lo ma zia innka cu mah bantuk in a chuih. Fapa nih papa nangmah zong nizan rawl ei di ah kha cabuai kha na kut bak tin cabuai na thong ve ko kha. Thinlung nak kha object cungah langter. Okay, cucaah proverb chung kan zoh tikah set control nak law law a si. Proverb chung hi the theme, primary theme cu zeidah a si tiah cun wisdom fimnak a si. Cun mah fimnak kha khoika na tiah cun the knowledge of God, Pathian hngalhnak kha a si. Mah knowledge kha a sim duhmi cu zeidah a si tiah cun it refers to the ability to cope with life in the best way. Lungthin control nak thiam thiam kha a si. Cucaah phungthluk bia dal 25 caang 28 nak ah A thin a sum kho lomi cu bohmi khua kulhnak vamping a ngei ti lomi bantuk a si. Phungthluk bia dal kulhuan dal 16 cang 30 cang hnihnak ah thinhun lei ah a khul a hnuarmi cu thazaang a ṭhawnmi nakin a ṭha deuh. A thin a uk kho lomi cu khuapi a latu nakin a thin a uk khomi cu khuapi a latu nakin a ṭhawng deuh. Phungtluk bia dal 19 cang khatnak ah lungsau thinfual hi fimnak a si. Zaangfah tein kan hun rak ka zulh u. Lungsau thinfual hi fim a si. That's called emotional intelligence. Palhnak i hmaimilh cio hi minung sunparnak a si. Bible kan zoh tikah Jesuh hi zaza minung a si. Zaza Pathian a si. Minung a si caah emotional tampi a ngei ve. Asinain zeitindah Jesuh nih mah emotional vialte kha a control khawh? Tukforhnak vialte kha zeitindah Jesuh nih a tu a intuar khawh ti si ahcun Jesuh cu Matthai tal nga kan zoh tikah Thiang Thlarau he a khat. Cucaah mah vialte kha kan control khawhnak ding caah Thiang Thlarau i bawmhnak kan herh. Galati dal nga caang 22 caang 23 nak ah the fruit of the spirit thlarau theitlai sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak lawmnak daihnak daihnak lungsaunak zaangfahnak ṭhatnak zumh awk tlakmi sinak toidornak le mah le mah i tei khawhnak Tehna hi a si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh ti lo. Self control. Pathian Thiang Thlarau bawmhnak in kan control kho. Asinain kan i zuam ve a hau. Kan practice ve a hau. Cucaah Hruaitu pakhat nih a tlamtlingmi hruaitu, thlarau lei ah a puitlingmi hruaitu kan si khawhnak ding caah lungthin lei ah a dammi mino tam taktak kan herh. Mino hna nan biapi ngaingai 1.5 generation ah. A ruang cu 1.5 generation cu first generation le tu i next generation tu hi kar lei a ram i a chuakmi second generation caah generational bridge nan si generational lei nan si nanmah hmanh in nu le pa le kan fale communication an tuah kho lai a ruang cu nannih cu bilinguals nan si bicultural nan si holh pahnih nan thiam nunphung pahnih nan thiam cucaah nanmah hnu an zulh te hna lai Generation gap kan timi 1.5 le first generation le 1.5 le second generation kar i a gap kan zoh tikah 1.5 le first generation kar i pehtlaihnak nakin second generation le first generation kha an i hlat deuh. Cucaah aho hnu dah an zulh hna lai second generation hna nih 1.5 nanmah generation nan zulh hna lai. Nanmah kha lungthin lei le thlarau lei ah nan ngandam tik lawnglawng ah a ra lai dingmi next generation nih a kan zulh lai i a harhtammi thlarau lei le lungthin lei ah ngandammi mino tampi kan chuak lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlarau lei le lungthin.